Afrika koos. On alles Tegelinski. Ja, se on Mali. Se on siin Juta. No, viska petsuka vä. Meillä on siin põhipossit, kaks tyttöä. Se on siin eri tavas, mut kun jogi, pelki, pelki. Meillä oli ilus vaate siin. Anna, tahan mun pähkli kätte saada. Aga 500 naela on trahv, kui pähklit annad. Väike. Seal tuleb veel neid. Kolm tükki vähemalt. Kui nad tahavad, siis nad võivad mulle kambakat teha. Siin läheb asi juba põnevaks. Ahvid teevad mind tühjaks.